Selatan Niset Selayarang. Tanyo ciek, Diak. Di ma masjid, Diak? Yang itu, Om, yang batu bata tu. Oh, itu, tu. Makasih ya. Ya, Om. Urang disuruah manyemprot, indak lo nan tantu dinyo doh disuruah manyemprot. Ah, manyemprot tu ari angek, kecek den. Disemprotnyo ari ujan ko bantuak contoh maranggai, bantuak rumpuik ko. Adonyo namo karajo manyudahan jadi lai. Ah, sanang jo bakarajo surang lai pado manyuruah urang. Ko ndak do carito tabantuak iko jo iduik den. Gara-gara PPKM kulera bara, den lai jangan tidur ko ah. Ndak talok den iduik bantuak iko doh. Malateh ka malateh, malateh ka malateh. Ha? Nan itu ndak ado manolong di rumah doh. Aden santari, aden santari. Bilo lah ka berlalu corona bala ko ah. Ko ah, aia apo lo ko ah, nak manyamak sen. Den suruah den upahan manyemprot rumpuik, ko lo bantuaknyo maranggai rumpuik die. Semprot rumpuik ari tangah ari, ari paneh, cek den. Semprotnyo ari ujan, ko lo bantuak rumpuik jadinyo. Aden no ka bakarajo. Balanyo ndak ado nan manangkok, dusak sen surang doh. Pitih labiah maupahnyo. Hah? Nak karajo ndak yo salasai doh. Sakik hati den. Di ma lah urang e? Icip. Ni. Assalamualaikum. Ni. Ma lah urang e? Manga maotong-otong jo karajo. Assalamualaikum, Ni. Ndak bautak sen surang. Assalamualaikum. Ni ado apo? Dah jawek lah dulu. Waalaikumsalam. Sia ko? Apo ni, kami dari Koperasi Simpan Pinjam, iko tercatat namo Uni sebagai peminjam langganan kami sebanyak 25 juta. Jadi, kami kini minta tagihan angsurannyo. Salah ang dak? Bilo lo den maminjam ka waang? Ndak, lai kan atas namo Nicip kan? Ha, ko. Ndak ado den maminjam doh. Nan acok maminjam ka den si Mira bala, si Nur bala, si Upiak bala. Lah panak salah ang tu. Aden sanak anek suntiang ko minta-minta utang lo ang ka den. Oh, batua. Tapi iko lah tugas kami lo sebagai karyawan di Ndak ado, dak ma jaleh di den. Sakik ang ko, sabuik ang ka bos ang tu, bilo den bautang ka koperasi tu. Salamo iduik den ko, saparah-parah iduik den, dia ndak pernah den bautang ka urang doh, apo lo koperasi. Ancak. Yang icek jang leh. Memang tercatat ado namo Uni. Sakik icek mato caliak bana lu ndak do, do ndak panah tu do. Salah urang ang tu. Aden yang mau buek do. Alamatnyo di siko. Alamat yang bilo lo den, kok yo ado den dia bautang ka waang koperasi tu. Beko den puruak rumpuik ka muncang beko. Siak, siak ndak do den bautang tu cigok bana, dia caliak, dia baco. Ndak pandai yang mambaco doh. Basakolah. Basakolah, basakolah, kecek ang. Pandai lo mambaco di tamat mo SD di ni. Suruah dek bos ambo kamari mananyoan ka Uni. Ndak, kok sia namo adiak, Diak? Namo ambo Riki. Riki. Sabuik ang ka bos ang tu. Nan ateh namo Nicip, ndak panah bautang ka urang doh, ya. Tapi datanyo terbaca atas namo Nicip siko tu baa lai. Sakik ang ko. Mungkin kami manyurvei, sumang-sumang survei. Iko baa lo, kalau bantuak ko iduik den PPKM, bantuak ko manyanyi jadi arati ndak bisa doh, bautang-utang sia lo nan datang kamari maminta utang ka den. Akhirnyo meriko se lah Uni. Kalau memang Uni ndak ado bautang, Uni laporlah ka kantor dulu, biar beko diselesaikan secara administrasi. Eh, ndak ado tantu dek administrasi ge doh. Nan jaleh den ndak panah doh, ndak ado sangkuik pauik den jo koperasi tu doh. Waang salah caliak, caliak lah mato ang tu dibileh. Patang sia survei kamari Uni? Ndak ado nan manyurvei doh, cek den. Ang icek jang lah, aden lo, tabilo ni bautang, tak aden sini sadang-sadang lambek deh, kuah. Ancak bakiro ang lai. Indak ado den bautang doh, sabuik ang ka bos ang tu, bilo den bautang. Ang ngicek-ngicek jang lai. Iko kalau motor iko ang tutujuah den bautang koperasi. Wah, bisa den tuntuik ko, jang ngicek jang lai. Iyo, tapi datanyo ado. Ndak jaleh, nak data-data tu ndak jaleh den beko. Den lakak kapalo ang jo balok beko. Cubo ambiak kacamato ang tu, ang caliak bana dulu di situ. Iyo, namo ang icek situ ndak? Iyo, jaleh namo ni. Jaleh, jaleh, pakai kacamato ang tu dulu. Ah, jan ambiak-ambiak, santai dulu. Santai, santai, santai. Ah, ko caliak, wak cek secara administrasi. Cek, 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 pandai lo ang. Ah, baa, iko memang mato ambo ko rusak leh ni. Ndak usah rusak, makan di ari bawah mato tu, ndak payah ka bapareso ka dokter gigi tu, mato ang tu banyak nah. Dokter gigi tu. Dokter gigi tu yo dia. Banyak nah. Kalau indak, ko den lambuik ang, kalau ndak ado namo Nicip, situ den lambuik ang muncuang tu, kon sakang beko kuah. Den nasiang taruih kuah. Aden kalau ado den, ndak ado namo den, situ den puruak ang muncuang tu kuah. Kau caliak bana dulu. Iyo, ni, ko lain, sabar ni tu. Sabar, sabar, namo den Nicip, kalau salah den ko nak den kaja den pungkang ang jo balok caliak diam. Sia namo di situ? Sia? Santai ni, santai. Caliak diang situ, indak den mambaco karateh nan diagiah bos ang tu beko. Eh, jan baco lu dulu ni. Baco diang capek. Mato ni rusak, sakik, sakik angko, den utang-utang koperasi. Ndak jaleh den, den asia rumpuik ko sakang kalau lah marang. Cubo diang kalau indak den, den kajang sepatu tabuang ko ah. Ado nomor situ dak? Lai, ko, ko. Mano dia? Cek, ni ko ah. Wah, iko ni cek ko. Kamari ang. Hah?